suka sama ini ya, suka sama itu ya, aku ngejar-ngejar sih, pasti suka kan. Malah bapak tahu, aku kira aku suka sama dia. Enggak, jelek, mau titik oleh hitam. Aku ngejar dia tuh gara-gara muka dia tuh jelek, kayak tanah, pengen kulempar ke sungai. Ada apa aku bilang kau? Aku suka sama dia tahu, dan tipu ya. Ada aku bilang kayak gitu. Kalau iya aku bilang, boleh aku tipu. Kau mentang-mentang kau seperti kuntilanak tuh kau ide aku. Awas ya, besok aku bawa baskom untuk kau ya, lempar ke kepala kau. Mau? Besok macam apa ya pun? Kalau mau minta maaf sama aku, kasih aku 10 rumah, 15 mobil, dan 2 miliar duit. Satu lagi, iPhone 15 Pro Max. Apa? Gak mau? Ya udah, cari kawan-kawan kau situ. Gak ada kawan kau lagi dah. Situ misalnya kayak monyet.